Aski urukipanaya, yatichiri, kullakas, jilatas. Buenos días, licenciado, hermanas y hermanos. Nayaxa Wilfredo Miramira Álvarez yatatwa. Yo me llamo Wilfredo Miramira Álvarez. Nayaxa medicina yatiqta. Yo estudio la carrera de medicina. Nayaxa La Paz sede markankiritwa. Yo soy de la sede de La Paz. Jinchuru yatiqañani janchis sutinaka. El día de hoy aprenderemos los nombres del cuerpo humano. Qallantañani. Empecemos. P'iqi, cabeza. Ajanu, cara. Para, frente. Nayra, ojo. Nasa, nariz. Laka, boca. Laxra, lengua. Ñikuta, cabello. Jinchu, oreja. Kunka, cuello. Qallachi, hombro. Ampara, mano. Kururu, ombligo. T'ijni, cadera. Chara, pierna. Qunquri, rodilla. Kayu, pie. Jarapi, costilla. Lluku, corazón. Chuyma, pulmón. Maymuru, riñón. Puraka, estómago. Jipilla, intestino. Kiwcha, hígado. Allu, pene. Chupila, vagina.